ยืนสดับอัมพีสัลบันตออัมพีไข่หมดสัลยืนบานยืนเปียถาสัลเปรถาปรกดัยหรือก็ธรรมดาหรือก็ตำรวจหายสัลเปรถากำปูลนั่งยืนสดับได้ เซระมงปีเปตเซระสัลเปตามอาเตเซระเท้าไสลังสัลคือเปรทาจมองดำไปสู่น้ำสัลเมียนในทากมปูอะไรเนี่ยยิงดาบที่มามาเทียนโลโกธาไสสัตเท้าไสลังเนี่ยสัลเมียนสิกในทากบาลนี่ ใส่สังเทศบาลบ่ขบาลจอกบาลไอ้บ่ยืนตูลเอาสัวงี้ดันแต่ถ้าขบาลในสิกใดหล่อนั้นสิกใดซับสิกใดจำรานครบอย่างสิกใดหล่อสิกใดซับจำรานครบอย่างคือเมื่อเสร็จนั้นเชี่ยไปใจเมื่อเสร็จจะเปลี่ยนประปรุง เรียบโดยเฉพาะมนุษย์จึงเนี่ยจับไปจองสัตว์บาดจึงรู้เนื้อบ้านอาศัยขบาลนี่ฮะอาศัยขบาลรู้ขบาลนี่สี่หมอดหนึ่งขบาลอาหารยืนเด็ดโจ้เต็มเตี้ยเต็มเวียโดยคลองกัดตรงก้อโจ้ตะคังกับเพี้ยตามหมอดหนึ่งขบาล ดังหามเลาะเจงโจหนึ่งขบาบัดซันจะขมิ้นขบานมันเมียนกี่ประเทศขมิ้นมนุษย์นากาลาวเนาะกบฏกกอให้รู้เองนั่งยองปีเรื่องปัดได้ยังเคยยังออกเนี่ยต้องใบสัตว์ใบริชานกายชมาละนังละอ่อนนั่งก็เยียสไซนึงขบาบัดขมิ้นขบาเต้คือมันอายรู้ในบ้านเต้ ตัวนี้ประดับเคยประดับหรือประดับคมขันตรงเปียซีเลือดโจมจังเรียงกายจังมูลได้ค่อมคอดปรอบตัดตะบานก็อาศัยหนึ่งขบาวอย่างนั้นก็สารพอดจังออกก็สารพอดได้การลาอุ่มปีจังรานสมาธิอัลตัมมัทโธมันก็จังรานิพพานา ได้เวลาหายจำรานล้างเชียพยุพเพื่อได้อาศัยนั่งสลบดึกนี้จังยังอาจแปรทาขบากุศลนะขบากุศลขบากุศลนั้นมาในธาตุเชียต่อเทียนคือดำจอมในนอมในกาต่อสารเชียหายหายเชียเครื่องรักษาเนี่ยหายหายเชียเครื่องรักษา ก็สอดคอสนาสมาธิได้ก็สอดคอสนาปิปัสนาได้เวลาล้างจอแต่เมียนสันนั้นจะให้ต่อจะสังรวมบางจะงับการปัญญาเพราะตอนเมียนสมาธิการล้างให้เมียนปัญญาการล้างให้สันนั้นจะเครื่องประปรุงเทียนบางเมียนบางตอนจะมาสมาธิให้ฝึกปัสนาให้มันคล่องปรังไทยจอม สารบพองควรเตสมาธินั้นนั้นได้ตัวเองที่ปัสนานั้นนั้นออกสีวัตถุนะสมาธิปัสนานั้นออกสีวัตถุอาศัยดังสัตว์ยิ่งมือขนมสมัยคลาดโดยเยอะในขนมกับฟีนนั่นก็รักกับฟีนแต่นี้มีแต่บอกคลาดแต่ลูกการสารบริสุทธิ์ในขนมไตรยะโดยเฉพาะตะบอกคือถ้าบอก เธอสาวบ้านเธอสมาธิเธอเป็นยี่ห้อบ้านแต่ดอกเปรียวโจสลับดึงเวียอัศรัยนรูปารามจิตีกวาดจันเรียอดังเบธคนอดทนยังเวนังมเหสัยสไลด์ได้ก็ได้สั่งข้อเลยมือนั่นสมาธิได้ดอกตัวนี้ได้ดอกเนี่ยจังมาในแต่เสด็จให้เธอให้จิตเครื่องศาสนาจังทรงใบแต่ประหารยะต่างหลายสาวตาสัตว์เตียนาเกียรหัน
sắp tay kìa nhà ra xa xa lạ hôn. Cứ thả mình nên tại bật thạch chân ấy xong bây tật nạ xa ta xa cả tiền nạ phía hạn ấy. Lưu rất là xa lạ bộ sắp. Chỉ vì sắp xong bây ra là dạ đầy lương ở cái lệ hai đôi chi bật xa mất tất cả rây bất của mô cử liên. Ra là hắn sẽ xa về thằng ốc. Để lúc ốc cái chắc xa hỏi của lúc nơi tay mê thịt bây xong ruông là hốt. Trời khi nâng bây được tiền. Nhưng sao? Nhưng sao lắm không? Nhưng chẳng tiết hạ cô xoa vào mắt nè. Cứ xa cái bây lò. Đôi chìa lúc dây lúc ta bà cả nà để không trăng. Chẳng ra nơi ở nà phán xe. Đăng hông chênh vên, đăng châu vên, đăng chênh khlây, đăng châu khlây đăng. Rồi khốt đó sắp. Nè, để xa miên sân à. Vì hai cái đàm chóm tới bán, thưa khóa buôn là cô nâng cao ơn. Bà sân chia miên sân tí chất nâng cao bốc đầy xa rây. Thất nhọt nhỏ, rồi vừa rồi vừa rồi sắp rồi xa, mình nơi nông pho nâng thế. Chẳng đạt đầy bàn quân khó tỏ nó to tại sở lãnh sở nâng tật hạ bọt. Tới bàn vô riêng nguyên chỉ vật bàn. Tới bàn xâm ràm đang bàn. Nâng sở. Nâng sở chía. Chía khá bàn này sẽ đầy lọ. Chía cầm phú này khô xa lập khô. Chía hát nóm ai khô xa lập khô cả lãnh bàn. Hãy chia bật thiên lên sức đầy sọc. Tuyết hà sọc. Tuyết là sọc mà nóng tuyết hà sàn tự thiệt. Sửa nó. Ngọc. Nơi khăn ông riêng trả dịp. Bà sân chỉ khăn như sao thế. Ở đó sức đầy sọc mình liền tê. Chất nít mua mạng. Đại cả hai cả hai và có đại tu sắc chia bạc cực dạng. Chia hình tê là sắc tư. Ở sân nó cầm chắc bóng tu sắc này. Cảm ơn tu sẽ đây xong ruộng tam chơi ca về trai chất tư. Sẽ đây sắc sắc còn cả là. Chẳng sân nó phía không ca gì. Chạy bởi trong sân nó bạc chứ. Bạn sân nó phía. Ở riêng trai dưỡng lục chặt hai chiếc bạc tuyệt mùi. Bạc tuyệt khăn khăn nông á. Nè. Chạy bởi trong sân bạc chiếc bạc tuyệt mùi. Cái hay là cơ cài. Nó cơ cài đi. Rồi bất tư ban về. À dụ về nhá. Nó cơ cài đi. Bộ đi bộ đó. Phục cơ tâm mặt. Nó cơ cài đi. Mình miên sạch thay cho cơ biệt biển. Chịp khuyên bằng cách bỏng. Nó cơ cái ní, mình bắt đầy, mình bắt chương, mình khăn, mình khăn, mình khăn, mình khăn, mình khăn, mình khăn, mình khăn. Chịp đầy xa xa. Bác mình sẽ chụp khó tỏa hoài. Chẳng riêng trai dương. Chắc phải trong sát bát chương với bạn. Sắp xoan thì thiếp mà xảy tới, mình sẽ. Nè, sẽ không tâm khăn. Chúng ta sẽ lực về các bạn á. Đôi chì sắp vụ khả. Đã dương bàn cả lịch tới khơi. Khoác phi cầm nợ. Khoang phi cầm nợ. Cơ phi cầm nợ. Tươi phi cầm nợ. Rồi có sắp đáy sắp chương phi cầm nợ. Tại nó sẽ khơi dòng bóng. Mấy bạn chẳng. Tham mộm phi phi thuật. Chia về đi. Nghĩa. Nếu không nông cây mà nài á. Sát đầy cho đầy chắp đầy dần thế nâng miên rút cả lạp bầy. Trái. Đất đốn. Nâng thịt. Nghĩa. Thế xây thịt rõ. Nếu đầy ca đang khơi á. Thế đầy chắp đầy dần thế nâng ăn miên mỏ. Bỏ ra không ăn miên sạch ăn miên. Cứ phạm nó mình phải đẹp đớm hay nâng cài. Thuyết ạp miễn ấy. Để phạm này chia khó đó. Chia vào riêng nó được cắt. Vì ai khó. Nhưng chẳng cả lắng tươi mà.
nhà đệ cao lăng khóc bi cầm nát mình có bị sang tập làm hai máu mình xây mà lại thấy là cao tập sao tập rút này xem ra mưa đọc về nắng ắt cả mà nắng khóc mà bi cầm nát ở đó sang tập làm hai hai mươi giờ có một đăng cả sao tập cả tụi nó cả khiên tập cả khi tập hà tập cả đọc về dương biên phi đại sát là âm phi ở tây thì chân máu và đọc ngon nó giọt thở chân mình nó cao lăng khóc cả lớn khoang cổ cười khối đầy khối chương mà ông phi thường nào để xa ông nói này kia kia khó này kia vừa riêng này vì ai khó không xả máy để có cây ngữ này kia để có cây ngữ chẳng bán xa lý chúc xa rầy ra riêng trai nó bỏ riêng lại nè đại chắc đàm lãng có cây bán tư dụ riêng cây tâm bị cân lẽ âm vụt tiệm tế xế khả nếp bánh xa khai chạc khô xa tạc khiêm nè chư hạ cây dân ọc cứ nhìn xa lưng chúc bán cả lại mở chia sở trái cực lẽ khả nạc chia bỏ rọc cực lẽ khả nạc nhìn thân này mà cú nhìn rôn cho mọc tì nhìn thì chia xùm rạp lưu tì nhìn ngọt, nhìn đáy, nhìn chương, nhìn đẹp đồn, nhìn chỉ vật, nhìn riêng cây là o là ạ cả lãng cực cực nè để sao sao nữa để như sao áp ban khổ phải bền nhiên gì chân ban này thả tập đi riêng cái ban sóc ban son để thiết cướp và đập và đá cứ à sai nhiên sao chia đường tập cỏ châu từ thư châu từ nhang này trở lại chân sao tốc đi các bạn chân khắn à hai bờ dưới này dưới ông phi bật tích hàng khắc càng cài được vậy nè cài khuôn cho nên tập tư hàng càng xây cái đây sập xâm ra maha chun xâm ra phong cúc biết cả làng asai nâng sập sập xoan để thiết xâm ra mà nốc to đã sập nốc nâng xâm lạp khí nâng biết biến khí to the slug nook mean child of cam. To the slug nook means the trade the cream with meat. To the slug nook mean the cone ye po. Mean that ne ye bong kang. Ne ye bong flush. To the slug nook men tap fra. Men win chia lay a low school and bring place my day. Yeah. I make man some cone and only mean sock. Tại sống khung nà cả làn hai mà nụt chất trái phí xâm lập khí chọn tiền khí đập thiệt khí xâm lập khí bằng phanh khôn trái khí át bàn sắp thế nông sống khung nụt là vừa tì ngọp, tì ngọp, tì ngọp, tì ngọp vì chát mau thì nhớ sắp mên quân tay để chắp sắp thế thì xe rùa nơi phải sắp cao sắp năm à ai tôi sẽ bốn đồng ở phải sắp năm sầm lập như vậy nó rùm cung rùm khiên rồi sắp ác hơi đi mà nó miên đặc ca thay khai của rừng thốt nhọp nhò ẩm phê rương dịch đầy sắp ác sắp thế hả sân cung miên chào đặc cầm ác sắp thế không phân ra không phân phương mà tầm hóa bằng bàn ơi cà phía là bỏ ta bàn hơi ra xa mình không là tiền tích bắt tích kì đuôi tích kì phân tích kì chắc tích kì rập hốt mà là hơi ớt bàn sắp thế mà chắc phía mà chắc cọp nguyên để chất thay khai kìm cọm đây mình luộc bắt mình là hơi chung phút rõ tầm bắt chắc ớt nên sắp thế xung phân khủng lắm nếu không thành công na để như sự trâu tròn tuôn phẹt tam chấp tam tròn giật yên yên dư dư đây cả đuổi đây đây lục phẹt mò rồi so ất liên lan liên con min mà tốt đào và đào thay và đào cuối và đào cao tốt và đào ăn sọc nông chất dương ăn bán sọc đây nếu không thành công na đàn nhiên mà nụ như dây của họ có bạn à mà nụ nà đè
dây bị bát đáy hết tới giờ khó nông đại vinh. Thứ tha mình thư tới giờ thư. So tới giờ khmai tới giờ so vi tình yên á. Ất màn sắc thế. Rông tục rông tục cực cài. Tức đây thầy khai, các lao rừng thất cực cho rương đại việc không nên phải chạc hò. Sra thắt u âm. Nguyên văn sở lọc sở lân. Chai vào phê. Ất sở tê ất mà rộng đầy. Ất sở tê khla hàn vô bạch tà mọt tân ở xuân đầy. Ất sở tê. Đây chứ nè. Sừng cung mân úc. Đàn viên phó tăng ọt mấy nhẹ. Ất bàn sọc xoan để thiệp tê. Chẳng sọc xoan để thiệp kì phê cá. Phó tài vòng cung mân úc miến tà lần này. Nếu dừng dây cầm sờ phạm, đây là sờ bọc mà nó sạch. Nên là sạch phạm nó thiết, nguyên sắc. Chân rút vào mức. Xong ra, cầm chắc băng nơi âm tư tiền lại. Xong ra, cầm chắc băng nơi phía, nơi ở dưới khlây cắp xâm lập khí. Cầm chắc băng nơi cao ra cầm. Cầm chắc băng. Nếu phiếp tươi sợ cây, nếu cá, nếu dây bao prác bằng vai bằng bách, bằng phlọt, nâng phật tập tập bằng nốt. Nhưng về thi ấy, có xa chiên cắn xa phạm thế. Nếu là rốt một, xâm rạp xoan để phiếp, xâm rạp xoan cung mà nốt. Nên xa phạm đó. Xâm cung na, để ọt miên xa xâm cung, đôi cho ọt miên khá bào này. Xoan để phiếp miên. Nhi bởi dân dây bị bật tích hàng khả năng. Ở tập bách ai, bị đăng xếp ai, bị ọ hả lý. Tại phạm đang mà nộm lên khăn ai, cứ ảm miên ấy khả năng tìm. Rông tục hay khai anh khớp nhọt nhọt. Bởi vì sạch mà đã khuyên khá. Thầy thuật chọc của khá với ác cam sẵn. Ở sạch mà đã ngay khơi trong này khá. Buồn khăn ngôn hôn trong thầy, khai khá khuyên. Chuyên chương phư đồng nào từ đầu tiên khai khai trăm. Này thầy, đà thầy, cho thầy, quý thầy. Mà nó dư tầng ạc thìa khom phân đồng xuyên trong dì vất đầy tập thầy. Khai kì tầm lạc, khai kì mưu kì chọc kì phân. Vô tầng ạc nó tốt đôi cho sạc khai. Ất tập thư khai trăm cài ná trăm đập phân nóng nó. Trăm đầy nuôi trăm đầy chọc mà chắc trọc đầy cao tập tục. Ất miên sọc. Chẳng vì Trọc quốc chưa mà chắc lộ vi sọc. Lộ xong đầy cái hai thà xoan để cạc khó. Xong đầy mà lúc sọc khó nó. Thì sao phán nó, nơi xa mai phía cái hai mà lúc sọc khó. Nên cái hai mà lúc sọc khó. Ở đó phải cho bán cái cài đó cái thà sọc thị mà lúc. Nên là nó cái thà sọc thị mà lúc á. Sao phạm nâng, mà nó sẽ khó nâng thì xem mọi chiều sắp thị mà nó. Nên mà càng sao phạm tướp nâng nâng biến khó chiều mà nó. Nên mà càng sao phạm tướp nâng nâng biến sắp thị mà nó nâng nâng tuôn. Nè. Thế cả bác đo sao phạm nâng xanh nhái cứ ẩn này. Cá cầm riêng mà nó. Cả cốt sạch đầy sắp đòi ca tầm lập bằng thay ạch chết sắp. Thả mạch bằng chết sắp. Thì nãy anh ta khai tầm lập tràn tư nhưng chứ anh ta ca tầm lập. Đầm bây tục. Đầm bây ôi anh ơn cầm ôi tầm lập. Ngay nâng sinh. Ngay khởi nữ ơn mình cầm lăng sinh mà rộng. Nhưng chẳng ca sinh hóa đồ khí này. Rất tầm đầy anh hạ trong tầm mây ná đẹp khư ca lấy người ngất bắt. Tại công phích thả khai miền rồi nuôi miền khả năng. Quên là thương bắt là ngất cao. Quên là có so cao, ạ có so ra lút. Quên là có so ra lút, ạ có so cao. Vì chi khi tôi bây giờ mọc. Đấy, bà phô thì sát lô cao chỉ cấp chỉ là cạp bắn đất á. Lô xoay. Lô thả chỉ tăng mê thứ anh chả nhá ấy. Bố quát buông. Tớ đoàn sắp tớ lọ. Để xa khóa. Tớ mà cái chót nó hay anh cho cặp ở chắc mùi.
Rồi sẽ đánh tôi mau về sẽ bắn lưu sâu tàn có xe anh chẳng. Xưa đã ta anh xe anh chứ mẹ là nát là khuyên là mẹ ai. Và các nhóm này vua của mùi đó sắp mùi đó vua lực tin tất nhóm sẽ kể lại khả năng kháng khả năng. Nhóm vua mình sẽ để xa cho chặt nó cực tân. Nói chấm nhé bà ông mình bà ta tế bà ông tươm đập bà chứ nhé. Tại chấm nhé bà ông nâng bà lọc cảnh vinh. Rồi chấm nhé bà ông đại anh nha. Nên nà chanh bà ông kia sẽ ngon xuyên. Tại công khách khăn này kia kì chấm nhé bà ông vinh. Chấm nhé nà bà lọc cảnh vinh. Chấm nhé nốt mình bà ta lại. Chấm nhé nà đại mình bà lọc cảnh vinh. Chấm nhé nốt tư bà ta. Chấm nhé nà bà ta đòi à vụt đòi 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 lùm tên đòi cổ mà thế. Chấm nhé nốt mình bà ta tê. Rốt nâng bà lọc cảnh vinh. Chấm nhé nà bà bà cô cầm sơ phạm chấm nhé tu sắc khu này. Chấm nhé cùng nứt cắp xâm lập khu này. Chấm nhé nốt tư bà ta. Rốt mà nhé chấm nhé mất chấm nhé xâm lập sát nó kìa. Kết thả anh chúc xâm lập nó kìa. Nhưng chẳng chấm nhé nốt chấm nhé là hô tư lạ và tàn chì vật. Nguyên là nà mà chấm bằng là nà thì. Nhi bằng là sao đó. Nhi bằng là nhiều thứ ra. Vì thứ tục tư trao ra căm. Đói pra khnọc pra khuyên pra cốt pra cho bác. Cách tu của nơi xnam đã nọt xnam. Mình sẽ ở trao ở đây. Rốt cầm nứt nét lùi nơi tầm yên. Có nơi trao và miên tì á. Trao mùi với thân trao cầm phuốc múc. Trao mùi cầm bằng múc. Trời chẳng phụ mục, lùi mục, lòn mục, rớp ốp mục, ấm băng mục. Anh ấy dễ suy trời. Thế là bách tăng ở đây, tình tăng, tì cơ lô tăng, tì tàu tăng, tì tăng, tăng, tì tên tăng, tì thân tăng, tì vua ấy lùi tích, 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 tích. Cứ ấm đắng, anh ấy cái hay là bò ấm băng mục. Con sốt chào đó. Suy xâm nâu, sốc băng, cầm riêng, cầm hay. Khó bạp rọt sốt để cháu đó. Sốt để cháu. Vô cháu mòm phí chỗ rạc thiệt. Lùi. Lùi ta bọc mà xáy cho cháu đó. Lùi ta chư mà đông cho cháu đó. Nhạ. Từ lùi cho cháu. Nhạ. Chương từ lùi cho cháu. Nhạ prong oi lùi cho cháu. Sốt để cháu đó. Oi ta ruông cầm nhất thằng can lùi cho cháu đó. Ấp tựa ai. Rốt cục tựa bác nó dương đồng ai nè. Cả cắt tựa đồng ai nè. Cháu việc khai tí việc tựa ngọm đâu. Bạn đời nó tựa lùi nè. Dương bóng sắp lùi đi. Cả mày nà đại dương tựa tựa chiếc học cù mô tô mà làm thiền. Đọc vì tây cùm riêng. Bạn. Nhưng chẳng ạp tựa xa thế. Ảp sắp tựa nó khiếp thế. Nhưng chẳng tựa ta càng tựa mình lùi tựa mọng. Mà lẽ phô rốt trong ốc trong sân cốm nâng cư miên cũng đứt lên lùi trong ốc ý. Bà nâng tuyệt thá giúp tệ thọ. Nè trọc cọp đời cả tệ giúp tệ thọ. Nghe tệ giúp tệ thọ mà mát nó nơi tệ nâng lẽ. Nè thông cảm xa lẽ. Đó cảm xa xin giúp tệ thọ đi. Nếu như sự chạy thọ cao phát bọc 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 cho ta như cầm đất lên lúa chả lên lúa lên suy dần nâu sâu ban lên ai tớ mà nếu thơ ca tặng ớt chẳng mà nếu không giảm mai bếp mà nếu khơi nông bà sốt mùi cái sư bếp hạ bộ bất bỏng thươi cho mẹ ớt chào nè bán bỏng rồi xong nay anh bạch chăng nó ớt chào cho ta nhé đập đâm một tí nhưng mà hàng sắp cho mày đâu. Chai ở rừng lấy nơi bởi trẻ trọc. Nét phước trang như tỏ trời từ chân chỉ vất tế bàn trầm tầy. Chân bàn được không xa mai phía. Nét phước trang rồi bàn chai chia chừng này buồn á, vẹt khai. Vẹt khai để bàn nó cái hai thạp bia vô cùng mầm nánh á. Mùi chùm nay, chùm mai, chùm ơ cái bàn. À nên bàn bỏ cho. Ở hòm phơ bốc lùi. Mùi chùm nay, chùm ra, chùm phu.
Châm, mùi châm này châm khôn kì. Châm mai châm ơ kìa rùa. Hai châm khôn kì. Ở riêng ở sông sọc xa rập phù là hốt đó ca. Chạy tụi bảo tiết ạ. Mùi châm này xâm ra chung châm phù. Hai dì mẹ chi bà ta. Mùi châm này xâm ra thơ sang cho hạt khó châm phù sinh cung. Vì thế cái tiền có tàn thiệt, nguyệt tập hùng, mà nó sẽ thò nè cò, nè còn sọt, nè làm bạc nè, nè khai bia văn cò, nè bà cò, nè ông buôn nâng bán ốc ẩm tư phục rồi luôn ốc trao ra cầm nè có phút này nè, nâng sâu đó nè chẳng ốc á nè miễn đàn nà luôn, nà tiếng khúc khó nó á bà xanh dạ bia văn lùi không thơ cha nâng khó đành chăm đập phua nâng viên cô khó ở rương ấy thơ mày. Vì trời phải xoay ngờ. Để cho xoay ngờ mình xoay đi. Lỡ ạ khó. Nhưng chẳng tìa mình ọt. Nhưng chẳng ọt ta sao đi. Nhưng mù là than ca khó sang phân được kia giảm ra sang khúc mà nó. Lúc bà muốn thư. Thư giảm mấy ai chiêu thiết sang khúc mà nó. Phô rớt bên cao rút nơi bàn xua. Anh nâng mù là than không. Người dưới kia là nó đầy. Đầy ngọt đi. Để thầy cha tí. Bởi khi nào hả, vì ở ruộng. Nhưng chứ thả, vì sao ta nhiệt tiên nó xong khăn à. Ta cần ta lên lùi giá chứ, vì ốc chào mà. Nhật vừa ca nghe ta ngó, miên chi vật ruộng nơi là hốt đó, ta phút chăm chăn lùi xong đàn thảo bởi đi chế trời. Chai rùm lệ nơi tui sâu, tui phô trình tay lực ngờ. Đầm nắm đắm đó thằng ngó. Tui rớt. Để tên cha nè phương ca, cầm nè phương ca bậc lực. Mình cả thì có, mình cầm mà có, mình ế nó không? Hàng cả thì cầm. Để cha phương phương xuống đây, ấy sắp xa đập phương chui chứ chui. Ở nước đó nó, phương sở, phương sở, sẽ cao phần ít bạn, tâm ạ, cực cực. Thôi phương phương xuống đây nó không vậy đó. Thưa là, ai là diễn căng tạm, miễn bài hộ. À, mình chẳng mang liên bà xôn mà cái lãnh tiền lợi bà chè. Lợi bà chè em phí vỡ đi chìa mà ông à. Lợi bà đi trong bà tích khóc trong nông. Chìm non nông cho hai chìm non cắp khăn đá mà nuôi dưới mà dũ đo tôi còn bày mơn xin nắm á. Bà đi chìa át miên xa lợ. Bà đi chìa át miên sang cả hạ khó. Rằng tới chồng phố tôi rọt. Là hỏi miền nhà cầm sát, miền nhà ạc liên tật phương chì chào đặc cầm. Phương chào đặc cầm. Ở đó sọc xa đặc phương chẳng thơ. Đặc phương chạp bá xua. Anh không phải. Nhưng mà lưỡi chạy, anh chẳng dơ một cái chọc nha. Ở đó chào nóng với bán nghĩa hả. Mà cái chọc bị kết thải, ngươi đi xua. Bởi sân giật kia mình tốt, bán nó có bạch không. Bà kì chót, bạch ai mà cái chót, bà dẫn lùa cho anh thầm chứ, cất bà lùa cho mỏng, lùa cho ngọt nghiêng. Đại kết thầy chống, anh ta hỏi về xí, về tây chìa, hả ta lùa bên chân à, mà, giờ về ta cắt cái bà chào, lực khởi cắt cái bà chào mà. Giờ về ta cao sọ, cao sọ, đào, bay sko, kẹp mà hà chân hết, giờ về ta thầm lập chào. Sao bà thầy, bà đi chia chân nhập lập bây chân dân thứ đào, bà mê ca phiệt luôn. Đang ăn miếng đào miếng lâm tơi như thế, ăn đây. Chúng ta thử đào cà phê luôn, bên này nhé, củ quả thứ bên này chẳng còn ngọt đâu. Miếng đào nó sẽ chuyển lại một số đó, à vậy vậy đem miếng không lúc, giờ sẽ làm tới làm tới. Chúng bạn hà miếng mình bán sắp tới, chúng bạn hà nè sáu chia vào thiên lấy phân một thiên. À lấy dương dương phía sau thì bảy. Mà nó tăng ốc, ốc cổ rục. Nên là phân ai đi, phân kia ốc chết là vọt tăng ốc, tăng sốc ấy. Ốc sốc đi. Chẳng bán kia trời ta. Xoà mấy kẻ gì, dương mưa ta bán ai bán ai, mày mưa chờ nữa. Mà nó đem viên vào phân phê á ná. À, xa ta ca á. Ở sốc khơi nhé. Nên vậy ta sốc đi chờ nữa. Nên lắc lắc con xong cắt đi thôi. Có bà không khuôn á. Bà phân đá, bà phân cầm.
phân tí mũi phân tí phí chẳng cá kháng đàn kì mình ít ra phiếm chẳng cá kháng chông kì mình ít ra phiếm và bà chân ở sọc sàn ở trên khuế khóa nó phân ca miên phí miên phá nhà hà chẳng cầm vòn chạc tay chạm nó ở sọc chẳng bàn hà chua sơ phá mẹ tí mũi mến sẵn lạc tí phí mến lùi tí bấy đôi chía và tí kháng kháng bắt toàn ấy nhỉ cả nào bây giờ nó mặt toàn ấy nâng bây giờ lời khơi đầm lại ra bọt tầm để trẻ ta có bao nó mắt nha chi vất á chi vất khi Phật thiên nơi xích đây chìm rãn thư ấy cứ vi chê chìm bơn thư sẽ có chìm bơn tớ thư hụt thư rồi đây chê chìm bơn tớ ở xí ấy chê tầm viên tớ nhìn tớ vô xin chào nà luôn chân có sang bà tìm nhật phút nó khai tớ chìa rìa bà tìm cả nà miên sơ khúc khoan nhưng tớ nụ tỏ miên sơ thòm chết bài cuốn này khởi khuyến lẹ tạm ở đây tạm phê vô lý mình đem ôi ngóp tái có mình khuyên ôi to tài rồi luôn nè nè khuyên này đại khá lên xâm ra bật tích nè miên quân một hôn cục khuyên cả lông sốc mơ mong cả lạc khá khuyên một đó khuyên một đó quên chân phu thuy tỏ sọc mình có mến rồi luôn nên không chết thề đọc thề chân tứ đam tốt lọc bàn đọc bài lại mọi bài thư sử lọc bàn mặt cáo bàn đọc tạo tê tu dùng đại bằng ổn bàn đọc kinh đọc hoa nó không có tích nghĩa tới đồng năm đâm đọc nghĩa tư sài trầm ca nghĩa tư sài sài ôi trung bình sắp tay là o hai bà sao tỏ thư sách bàn tràn lụa do mọt thư ấy của bàn thế đấy cả má bà bà tế à thư ấy của bàn thư ấy của bàn thư ấy của bàn lời sắp thê là thiệt lời miên nằm lại lấy xâm rạp chết trào hỏi đó lấy trào giờ tới một chấm nạ cả mạng được bá bọc lớp là tựa càng như thằng ốc rút cron như thế chẳng mơ anh thầy là hốt khai tới kia à để dạy vật tích một chấm mà này thả chắc là chưa có thiên này sẽ đầy xâm rạp một chấm dương đập và đăng đấy có thiên này sẽ đầy xâm rạp ประเทศในสันตะเพียรประเทศในเศรษฐกิจหล่อจำสำคัญก็แผ่นไหนในขนมนี้นี่ยังวันนาบาเพียรนังโซบุญยลองตีเลยปานิบัตคลาแต่มันต้องโจยมันเชี่ยอัมพีเซลบันไตสันหัวเซลนั้นวิจิบานเซลการลึกบุญยึกบานสักตาหายและส่งแปรเซลมาเตียนลึกแปรธาใส่แต่ละเท้าเซลเงินในธาตะเจเนี่ยเงินในจังใส่แต่ละอันเหตุเจมันแต่ได้แต่เจาะจังเซลในขนมขนมจัดยังไงในขนมจัดในขนมหัดแต่เยอะกว่าเท่าเนี่ยเซลในขนมจัดเนี่ยไอ้จัดมันเกิดในฐานะจัดเกิดในขนมใบดงใบดงนั้นเกี่ยวกับแรงจัดเกิดในอายอัตยาวัคโคอัตยาวัคโครูมอายในน้องใบดงยังนั่งเรียนจัดอัลฟาจัดเกียรติการในมันดูเป็นยินทีจัดต้องอ่อนต้องจัดในนั่งอัตยาวัคโคนี่นั่งจัดในนั่งไอจัดนั่งเวียเมียนกระได้เมียนตะเจียจัดในห้องนั่งเมียนกระได้เมียนตะเจียฉันจะได้ได้อำนาจไหนกินเลยได้จะกลืนใส่หม้อนั่งจะก็ได้ฉันก็ได้จอมคือตูสะเนี่ยตูสะ
tu sát nấm miền này thá kho mì chết bật tu rồi cũng kết bật tu bây giờ mình dây hàng cài mót hà khăn khăn bùa mai đây có hai cả hai nhá nè nâng tu sát ở đây chất nâng đây chất nâng khăn bùa mai đây cả hai đó phê chất nâng khăn cái đầy mùa máy mà anh đánh tránh nó rụp nhưng mà rụp không ai dùng xua là rụp một lần cả hòm thế này có hòm một cả hòm, thế này có hòm tròn trào một tu, một là vi như chẳng đấu cái nhau đi chẳng đấu vì thà cá đã đầy vì tránh một khăn cái đầy thú ở riêng xa dính lấy khó mà đà mình miên sao mà nó miên mau bị chất khăn hàng khăn hàng khăn khăn đặt khăn bán đồ cổ hòm nơi cổ lào tròn tròn miên sẽ thiết phải bụng xên nói chai tầng đất nơi tư đại khăn đấy có đấy có hòm cả hai tầng ạ ạp được chạy thế đây có hai cái hại áp sạ sàn áp sạ nóc sạch cái bài thế chân chất đáy cái có cái đáy nè chất nâng việc cái đáy môn vì chưa phải cháy đào cài cháy là ngúc lương thiết đất thật tình riêng cài đó nâng tô sạ ếp nói dương sắc tam tư sâu đặc biệt sao cho tới tới phần lớp tu sạ chẳng sao lắm chiếc khi tự chạy thì hãy xây lạc xây lạc tiết khi tự chạy sao chất tức ẩm rất chúng ta lưu hai được sao chi áo sọt mình chi áo sọt sao chi áo sọt sao chất tức ẩm rất chẳng nào nếu không chất tự chạy chất bà con nó, mình khăn nè, mình mua máy, mình đại cả hai, chỉ chất nọc ngăn chỉ chất bà con đói, mê tà khổ nè vừa mình xấu, mình chất mê tà mình này tha sở lãnh rộp án trong cuộc sạch chẳng cao mà mình khăn cháy sở lãnh rộp án với đâu chẳng, với thầy tất đâu chẳng với thầy tất đâu chẳng cả bà mình khấn tới sờ lánh rộp ạ à. Được nông chất với đó ạ được nông chất với đó chẳng sao này cả nà châu trọc tới thư áo chất dương bà chạy bà chất nằm lên phía bạc nằm lên cùng lông ở đó bà chạy đại đồn thưa ai cái chấp xảy ra đến cái tầng mũ nhân thiết tự chạy cho bọc ở đây xua khuôn rút lương cầm hăng bị ọc tầng nằm xa lần nằm đầy xa lập đề thay tự chạy chấp tự chạy cầm nấp tự chạy riêng cái tự chạy đất đồng đất đồng về mình phụ kinh trù lạ về mình không nhỏ cả chẳng vì trời bám bao cái đầy snap chai snap chất nè snap chai snap chất chẳng bán thà rừng xa lông người xếp vì thà chỉ khu phá đi phá nâng tô xạ cả nà tô xạ tớt xa rờ lực tê nà xa lông tớt tô xạ rờ lực nè vì thò nâng ăn đây chú mươi khá bà đi bà cháu muối rồi lực muối muối cháu muối rồi lực cháu cháu tô xa rồi lực tô xa cháu xa rồi lực nếu đại dương tập tà âm tì khó khăn mặt đó dương lên mình dư vườn khơi cài vì xa vì châu ta đo viên khăn nông á bò ra mặt khó châu ta đo tây khăn khăn nông với nhá vì thật khó phí sở tu sạ
tới cứ mê ta khó này. Mê ta khó. Mê ta nóng trẻ thà smất. Rồi thàn. Tình chất. Rồi thàn tái mình đến sài hát đi. Đại ca mà con này. Chưa thả rộp ăn ở mặt nóng tên này. Trăm tay cho tôi bật khó. Đói mình miễn khía bạc. Nên rộp ăn đại ca mà rít vẹt tên. Rộp ăn đói tôi bật khó. Chất đại sắc rái, chất đại sắc chát đầy mùa mọ. Đại cả hai khăn sắc. Khăn bật khốn. Thì miễn thay thật đấy. Sắc rái. Rí rí cho chất trong phố sắc tu tay tỏ. Nâng mê ta khó nâng ấy. Nghĩa tu tay lẹ. Ừ, tôi sợ là cả nàng châu một năm chết của kia bắt tù sẵn. Cả nàng ba sân việc xuyên dương mình đã kia mình lưu trong ọ tập tốt chuyện mình chắc lưu xâm đại anh khả bậc cớ có bây xuyên xuyên đói xuyên ảnh bậc cớ có bây xuyên xuyên ảnh bậc ta chuyên xuyên nhạc đập tầy. Ở chân nhạc luôn ai nhé, cứ chân nhạc tu sắc. Chân nhạc chia bạn luôn ai nhé. Chắc bà tâm chiếc mà lúc mà nẹ không lúc miên chùm khó đôi khỉ. Miên cả tay đôi khỉ. Miên ca ọc rôm chất đôi khỉ. Cứ thất nó không mê ta khó đôi khỉ. Khói cầm chắc bao nửa tu sắc đôi khỉ. Đôi chân nhạc mà lúc nông xung cung lý sắp tay chia mà lúc tự nghe về từ trẻ nó ba mau anh chăng mỏng mình bay chăng được xoay ngơ về nam tới tu tầm viên chất luôn ai mà nhẹ tới về từ trẻ ta hơi đôi nước nông nước mà ni riêng chăng vọt nước mà ni nè riêng mà nuốt riêng pi rồi nè do ba mà nhẹ tu miên chất và nước nông vọt riêng pi rồi nè nắm về từ trẻ bằng ó chăng lại lão bằng hai miên tới miên tới đây ngọc ăn miên tọt khí, ăn miên khăn khí, ăn miên chê khí, ăn miên vay khí, ăn miên bạch cao khí. Khi miên ta sẽ đầy rộp ăn, đầy viên khí nâng khí, tôi bây giờ máu chiên khí rồi nhé. Ở chỗ bậc nông rít lít nâng tên ngồi, cổ vọc cổ bà ràm, cổ khăn, cổ sông cắn. Cổ rộp nâng khăn khăn nâng sắp tay cả nhé, ọc rộng chân, tu miên chân. Cầm chắc chất khăn bằng cách mê ta chất. Dẫn mà nó không nói được như thế kia. Vì nó là khăn là thế. Ở chỗ là sân chứa phô rõ được không có tiết cam về chia khai nâng công chiên là thầy khai tỏa. Nó không như có sang chất anh chẳng thầy. Là bò rộng sĩ đã thư khúc chạy chất anh chẳng thầy. Vì thực chất không được như thế. Mà là hỏi vì thực chất ốc mà có tiết. Chắc bà mô tổng ốc nó không bật tích, nó không phí ạc khơi ạm rích Ấy-rốp ạm xì tổng ốc nó mà Âu-xà-lì Cực phí bằng đá bật tích nóng lộn Cất tái tí Ấy-rốp tí tí ca nghiêng và có bạc chi và chăm tăng cầm lăng hai dù mà hôn quý tu miên chất bích nè. Chất bằng kháng miên là mê ta thô. Chẳng biết được chế ốc nó không chung tu thuyết nếu không phí tổng ốc. Nè, nâng dương trời vô thả xây tới lẽ sớ trời thả tới kia nên mà xin mà chết nè nên mà xin mà chết đi hai cùng nên ta hào tới kia đá tư, vì chuyện liên mặt khó mùi đó là xây nó không chất mà nốc nè, cứ mê ta khó. Mê ta chất miếng khăn ông bà cô ná, ta chạy cây lên, ta chạy chiên ca, ta chạy khăn ông lộ. Ta đặt ta chạy tăng ông, vì ta chạy một phép, ta biết mình ai ta chạy lo chất thế. Vì ta chạy trong đặc trái, vì chạy chạy hai ai xua chất ta phần ngay, ta biết mình tăng nơi thế. Ta chạy khăn ông. Ca ná bà sân chỉ chất vì ta chạy hai. Tăng cho về đi. Đó. Phanh chạc về đi, tuy phạm giang. Cha cắp xâm lập hình ở viên khía nâng khía. Mình miễn thế, nằm lộn đi. Mình nấu hỏi dụ khay khuyên thế.
nguyên tình nuôi dưới đào cảm rút nguyên chân nam mà nhé tư thầm lắp chân nam mà nhé sao đặt cam nuôi thọ ở viên khuyên nguyên khuyên thế chẳng có sầm mắt tăng nơi ra hốt đó tốt hơi ra lùi nguyên là nà cảm giao thế thế tư bây tư vừa đi chấp và phân khôn nguyên từ bên tầm mọc mà nguyên chẳng sẽ trời cả tam cả trăm cả trong là viên khuyên là khuyết miên nằm lực này cả nam bậc thân tiền viên mê ta sao thì chắc không khuôn hại mà nếu tổng ốc trời miên sẽ chắc khổ mà là hỏi chân để rộng chấp mê để xa cha thư này dụ bay của họ bao phát khuyết miên nằm lực ăn viên này viên viên ta sẽ chắc khổ hai mẹ tôi sẽ chạy cao làm phí xa lắc miên này à mấy con nông chất dương mà miên khoa nâng mơ à cả phát chất tử văn mà mẹ áp cua xong khúc mà nó khuyên à miên chẳng phía tăng phàm giang mà miên mấy con nông mà nó khuyên thế vừa tự chạy và tự khăn khăn nông vừa tự chạy và tự khăn khăn chẳng mà nó khăn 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 mà nó mình niệm thực chẳng thực chả trụ là chẳng tiết tha sắc tiết tha chẳng ra ơn tiết tha sân thì thiết còn ta lãng kia lầm lập đói trụ ác rãi miền sơ chỉ hại miền sơ chỉ tì tăng miền sơ chỉ đàn chóm miền sơ chỉ tầm một tháng miền sơ chỉ đàn cán miền sơ chỉ pro phúc chia hai chia tay chai chia tay một tay chia a ha nha nha mười sáu năm ba để không mê gia mặc cả tìm được nó mặc sai khoan khó và phút chia mặc sai tay chia anh chân à để cài tôn cài lên nghiêng phân để chất nơi để chia anh phra ra giang nâng xây tà lẹ hả xây tà lẹ sau trẻ phát tự kia dù lê dù nấu hả bóng là vì lục tàn dù lê dù mà mắt để dương xây sắc xa dương xây chân dư khá xây ta lập tháo xây lặng ở đây nâng dẫn xây ta lập tháo xây lặng sau miên áp hạ tự kia chẳng bởi dương nít dương phê thạ sơ miền này tha tự chạy chẳng bảo này áp hạ nâng tình này à sơ miền này tha tự chạy chẳng dương yên mòn ấy xây ả rạp tháo xây lặng sơ miền áp hạ cầm phùl xây sạp tháo xây lặng sơ miền áp hạ khắp bào xây tà lạp tháo xây lặng sơ miền áp hạ tự chạy khăn đàn đà vông xây lẽ nạp hào xây lặng sơ miền áp hà phở cả đây dừng dừng lại chẳng bởi vô lại cả nắng với bà mà hay nè chẳng mà nụ lúc bàm tự chết khuyên ấy khai ông phí xa lê nàng khuyên rộp an sơ tư sơ tư sơ sơ tư chăn sơ tư phạm nữ mặt sơ tư cửa rốc bồ chê chung phua sơ tư sắp hơi như tự chết hơi như sưu là hơi như xoan tự thiếp hơi như chùm ra nó vây ở vây khu nông lúc nó tỏ vì chết tới chùm ra là cà ná bờ thô chùm ra thành đầy nít chùm ra là thô nâng chẳng cà ná bờ thô lại cho thành đầy chạy cho anh dứt căn này khơi lấy nơi mà mặt tiệt xây vật hào nè xây vật hào xây lặng sơ miến áp hà sốc xem phạm nhìn xem chạ tục xây vật nhìn xem chạ tục nghĩa là khăn trong nó là ồ mềm tên sơ miến xịt đây tha sốc cho bài rí thả bởi dương tre nói xuống sơ miên dịch đây tha tam thì thiệt sưu lờ chấm ra lọ chạy cứ chấm ơn đây chấm ơn đó
càng nam mà nuôi dưỡng thì chết chất thì chết bách đông thì chết trai thì chết ai dụng về có sự mơ lỏ trông cười lỏ sự đầy sống càng chán trái nhá chí phê nhưng không đến trái dưỡng trái thua lên áp thua mà nuôi đầy kia dụng đó bầy bồn sức nằm nhưng sao nó mau với sơ lắm đó bây giờ đào tạo sự ám với trái bàn trá anh dụng đầy bồn sức nằm mà nó sắp được chốt sau đó cái tí mình chạy thả nếu không phải máy để trả thì à mình thấy bàn trả mà lúc tầm bay lên năm bàn sạp mà đó thì trong mùi muốn hạ thẻ thì trong mùi muốn hạ thẻ giờ mùi muốn bỏ ra hạ thẻ thẻ tốc tình á đó là chỉ trong mùi chuyện bạn này khá như sắp tập bằng lúc nè thì cầm mươi trần lọc mươi môn hạt lẹ môn vì hai mà mà bạn nữa nè mà thì cầm mươi á bảo ấy bạn này khá mà lúc nữa vì tràn, tràn liên tràn khảo mà nó mục hay mà nó nghiệp không không phu phu dường phi à hà rục bà khó chi vật ở này chi vật thiết đấy nhá sau xa lấy đọc tam vừa xài như sau xa lấy đọc tam vừa xài đọc mọc miền xoáy cua cho tư rượu nhịn cua cho tư chanh mà lúc mà nghe khâm lúc tới bác giờ mọc khâu tư tầm lý vương chép khứa nạp thẻ ra nạp tầng ốc tập tay chai tư giọt nâng đám chư mà đám hạt đám cắp ở bạc rất nè đại dịch đánh người rốt chết cái này nó đang cho nó việc tí xâm rách để xâm xây tất để dừng chẳng bán dừng chẳng bán cứ bán là nâng mỏng chẳng bán ấy bán nâng mỏng nè, dù phía rút nơi bọc nó thấy mình tí tết nguyên thế mà nó nguyên tay hơi nâng ấp bái thấy mình chắc sập ấp nên dừng như ấy ếp ấp bếp ấy à xoăn tổ rút khó thịa thương ừ đồng bạc ừ đồng trầm mọc ấy ăn viên đi ăn viên đi ăn viên cao đô đó mà nó chắc sạp dần mọc trầm ngư đằng cát ấy không biết mình là mà nó chắc sạp hai năm cả năm mình học bái hầu ạc ngoạn cái này nè đại sẽ xa bàn trắc mà nó chung về anh chẳng không biết mà mình về lại anh chẳng thấu vừa dưng lấy tất này gần mà rồi hóng tha nơi phê nát trong tầm máy nát đẹp nuôi dưỡng nóng như càng tớ bồ chìa tớ của rục tớ còn bạc tớ ai cũng chấp lại chấp lại lãng phê chất tết mà rồi mực hay mà rồi hà phê rồi bay rồi buồn rồi lãng đau mập quân lãng đau mập mơ bay mơn mà chết tao chứ mà để sáng thì sao lẽ cancel mai cancel dây cancel ta cancel con cancel tàu tu tàu lụt tàu lừa tàu to bập bơ bập man cả nó bập man chuyền bập man như nói cancel to to nhau anh vừa làm để về mình nên về người ta trang trí bài thế trang trí bài cam đặc khăn ai cũng cam đặc lành chấm đây cam đặc khỏi khuôn căn đặt tiếp mà giết căn đặt khâu cầm đất căn đỏ là vô là cắp chạc này anh em ạ ta tớ cái chốc chốc chẳng đề giúp tí tí năng ta lát đông bay mới sáng đến môn tí cho không cần tay lên tay giúp sạch quá mẹ nên mô vi tay ni tay ni tê cứ tay sơ mẹ chả má ha nóm ai dù vệ nóm như tay sơ bây sơ mà bình mạo mà mẹ càng sơ tầng ốc khí lăng bình mà này dù vệ ngà lâu viên khuây mà thì đá mà dù bằng bay mơn năm mà thì nó là phút có bà tâm thua à lấy chốc mà nơi thấm mà ôi năm phai sập năm mà đỏ thì phong à lấy dân cây thì đất bỏ dưới tầng ốc này ở lăng tôi bằng bay mơn năm bình bây sơ mà nói mà mẹ càng sơ tầng ốc này cầm căng mà nè căng tầng ốc tầng tư rọt trong khả năng bất nơm bất tế thả rốt tăng bị sạch trong mà là hốt đau kia sẽ có căn khó tăng ốc bởi tầy căn sơ tăng ốc này bởi khả năng bàn tư bởi bây giờ trong chỉ vật dưỡng ở vực phù lăng bình
rất chăm chỉ về phía ao bờ bắc tây là ở làng bình từ tam tam mai khăn đá để tìm bên này giúp đồng bay mượn sang rồi từ hơi anh ấy vẫn thưa ở làng từ căn kho bờ ran bình mình đã quật tiền trên đầu sông bay gì cả chưa là trắc à mi phải trắc đằng làng mình lúc này tiền trả na phụ ấy rồi mình lúc bị ăn miếng hành pha lúc miếng sờ sạch ấy cái đáp lại khuôn mặt khỏi mà hỏi còn là phản tích mất tiền nào đặt con tinh tế một chuyện cho nó chẳng cho tự nhiên u sa tự tâm ở nên sân căn này nó sẽ tự về sai tự mà thế vì lại tinh để dân chắc mình đặt nhân ấy không còn mình đặt đàn làm tinh tế chẳng thể bắt khó sơ phê tha tịch đầy sắc thêm phàm ăn nên tốt dương mì dây bên nghe rớt tốc nông lúc nè ai khơn để tăng khó bạc khuất hay có mình nên giữa rừng mì dây ông phi này vô bài đá dùng dây ông phi bạc khó mà nó dây nông lúc lúc dây lúc ta bị cha mà mưa sắp ngay cầm cung ta áp phu nè cầm cung mà nó dây ngay cầm cung ta áp phu cực bạc tích cực đồng bọn nó ốc nông lúc nè ai tệ mà nó cầm cung ta áp phu đói phanh cho vô điêu chàng trăm cầm áp phu là ngay à ăn bên nào còn ba chân nào đi, cái phong đã áp uất ngọc kia đi, được tin, ở tất cả hai tam lục chiết tông ngọc trong lâu đây, cái phong đã áp uất nào ở ukrai, áp uất đã phanh lưỡi tam tam, cái phong đã phơi lấy khâu, mềm mềm phơi lấy bao kia, lấy đỏ, đỏ bệnh, mà nó ở ukrai căng tay căng lại, để xa âm tư thân xa bắt mà mình lúc bị đau mà tầm lắp kia thầm đau ấy đã mà cả bất ngọt mà đấy ạ à lấy xưa thả ta cái ai xung lúc mà mình nhớ ở ngọt được xa tại cái lý tầm lắp rộp cái ai xung bất tích mùi ngọt tầm lắp được xa mặc rộp các bạn này nhưng cái bụng áp ú á dù càng được xây bất xe xác ở rung rưỡng là dù càng được xây mà ông phí mình mang áp rung chất này ai chất những việc bằng cách là hân xa khó khó lắm ạ à. Khó biệt biệt lắm mình nên chúc cho bằng khuyết đòi xong đọc thế mà được không lưu sắp thái đi ạ chúc cho bằng khuyết đòi tay kì mình hùi ngoài kì giọt thế ạ vậy chứ anh phải ngọm con lưng chân mà nó nâng nơi được cái tờ vài tiết lưng nếu phê na miền cầm lăng mai tiết ạ à. Nhạc càng sát ăn chẳng để nhạc càng sát ăn miền kết hướng tờ vay là na ở ọt này hay có khuyên tìm khuôn tờ vay là na ở ọt này ọt ọt hay có mình xoay ngờ nó có co xâm lạp vào lúc na ở ọt này cái đấy không khí chẳng khí dân bên chấp băng nói khuyên tầm nứt tay chấp băng hay có ọt miền tố ông tư rừng chấp băng tùm ưu chân là bố tờ chấp băng như vừa nâng tù sạc xuống này dân ấy nó vừa xe xuống này nhưng mình khuyên hả áp phu ở trong cung mà nó áp phu ở dưới khay nơi xa cả cặp tầm lập thân ta có nè trong cung áp phu ở phu trào là cầm nuôi thọc lăn tên cho banh suy cho nâu sâu băng thọc ở biết cấp lấp cho vách cho co cầm riêng cầm hai sắp cốt cầm áp trong lúc khuyên mặt đi ơi ớt chế ớt chế mặt đi chế khư dòng mấy cái ớt mặt này to ta cầm sơ vào mặt ở tế bắt tế phố luôn chẳng ra mấy ca luôn vô mà nó dưỡng với chẳng ra tới 8 lịch tới khi mà nát mà tới tầm đàm phí phát tế lực nông con cháu nó để được bàn nó với tầm đơn cháu chẳng ra lực nông cháu tí bài cháu khuyên lắm bắt đặt này khuyên lịch cháu chẳng có thứ tới cháu chẳng đâu ở đó phát tế với tầm đơn người xây với chẳng ra này xây tí bài xây lập khỏi xây đơn chẳng với chẳng ra được hàng này xây chết gì khỏi xây chân càng lôi càng khắc càng phong như bộ nhân khí nơi chúng mưu khí như những chết ngọt đi và nên lôi tích lôi trở chân áp phua không thường công trô tôi chào đặc cảm áp phua không thường công trô xoay tết xa nè tập này nhé tết xa xa chết tất cả lại tâm ràng lại bất tích đi bất tích nô chào đặc lại xa mà thái nôm đốc nơi chúng mưu tương lai nhiên chúng mưu ếch chế đạo nè tết mưu mình phì chúng ngươi đi tất cả ngọt bây xăm ta ngọt khoan là khó ngọt bắn này
ແລະມີສມານແຕ່ຂອງງອບບໍ່ອັດໄດ້ຄັບງອບ